Me kore utu ngā kaupapa ako i te reo Māori ahakoa ko wai te tauira. Koia te ngako o te tono Tiriti e kōkirihia nei e tētahi tauira whare wānanga Māori. Hei tā Hona Black e 23 ngā tau, ko te reo Māori tētahi o ngā reo ōkawa o tēnei whenua. Nō reira mōkori kia kore utu te ako i taua reo. Kei a Rapaera Tāwhai ngā taipitopito. E whakapeto noi ana a Hona Black kia oti i a ia tana tohu paerua mō te mātaurana. Anō hoki kia kore utu anō te ako i te reo. Te wā ka, ka hoko atu koe i te reo Māori ki te iwi Māori anō, kei te whakarauemihia. Nō reira, ehara i te mea he taonga te reo Māori, he rauemi, kei te hoko atu e ngā whare wānanga Pākehā, kua riro hoki i a rātou te pūtea. Kua roa tēnei uri o Tūhoe e hiahiatia ana kia whakatikatikahia tēnei. Nā tōna kaiako i te whare wānana a ia i akiaki kia tono i tētahi kerēme ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Hei tāna kei roto tonu i te Tiriti nā taunakitana. E ai ki te upoko tuarua o te Tiriti he taonga anō te reo Māori, and ko tā te Karauna mahi he whakamana i aua oati. Heoi, auare ake. Ā, he pēnei anō hoki i te, you know, anō nei kei te whānako au i tō kāmera, kua mate koe te utu ki te whakamahi. E mōhio ana ia he roa tonu te huarahi kia whai mana tēnei tono, engari kei te pakari tonu te tū. Ko tāku tino wero ki te Taraipunara, ā, kia tino titiro rātou ki tēnei kaupapa, kua tae pea te wā kia wero pea ki te Karauna, Kia kore hoki nā mokopuna, nā tamariki e whai ake nei e utu ki te ako i tō rātou ake reo. Kotahi noa iho tāku kai konei. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia kore utu, ā tōna wā pea ki te ai. Rāpaera Tāwhai Te Karere.